Nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los mus qhia uas txog ib txoj kev khwv nyiaj yom, online nyob rau hauv YouTube no rau peb uas tau saib yom, yog tias leej twg ho nyiam khwv nyiaj yom, nyob xov tooj online no ces ho los mus saib raws li no thiab yom. Yog li txoj kev khwv nyiaj no ces lawv YouTube lawv kom yus saib neem yom. Yog saib lawv cov neem raws li ntawm no ne yom, lawv hais tias yus saib video ces tau nyiaj yom. Lawv lub npaum li xav YouTube yuav muab lais daib los xaab lais daib rau yus uas yog yus saib cov video uas xooj xwm kas khais los yog video khos xab nas yom. Ces lawv cov video khos xab nas no lawv muab rau YouTube khos xab nas ces YouTube khos xab nas tawm ces yus saib ces nws yuav muaj ib xuab nyiaj ntawd rau yus yom. Xws li yog hais tias 0.6 dollar no yom, 0.6 dollar no yog uas tau uas tau 1 nas this, tau 1 nas this, 0.6 dollar no yog tau 1 nas this yom. Los yog hais tias uas 6000 kij tau 1 nas this yom. Ho yog hais tias koj uas yog ib tug neeg nkag los tshiab ces lawv yuav muab 10 dollar no rau koj yom. 10 dollar rau koj. Ho yog hais tias uas koj neb nam los yog tias koj nrhiav tau ib tug phooj ywg los nkag tshiab no ces lawv yuav muab 40 dollar no rau koj no yom. Lawv 40 percent ntawm lais daib ntawm nws na, lawv muab rau koj, yog koj yog tus neb nam yom. Ces yog tias nej leej twg nyiam no ces raws li no yom. Yog li kuv muab kuv tus link tso rau hauv uas qab kuv daim qab video no na. Ces nej cia li nkag ntawm kuv tus link los mus xwb yom. Ces los mus tawm rau yam tus link uas kuv muab tso rau hauv qab daim video yom. Nej cia li taum kuv tus link nkag mus no xwb yom. Ces nws yuav nkag mus tshwm los mus rau nab yam li no yom. Ces yog hais tias ib yam li nej lub tsis tawm ua ntawv uas ntawm nej lub teb chaws ntawd uas phas xas laus los ntawd ntawm nej lub teb chaws ces nej mus taum rau puag saum qhov peb lub cab puag saum no na. Qhov peb lub cab puag saum toj kawg nkaus saum no. Taum rau qhov saum no yom. Ces yuav los nkag rau ntawm qhov sau uas ntawm no yom, pem phas xas no yom. Taum rau hauv yom. Ces nws yuav tawm ua phas xas laus rau ntawm nej yom. Ces tsam no nej tau los li no ces nej ho los mus taum rau puag saum qhov uas saum no na, saum qhov peb tug khij saum no yom. Taum rau ces nws yuav tawm los mus li no yom. Ces yog hais tias yam li nej lub ntawm no ces nws yuav muaj ib qho loo thab npias yom. Ces nej mus sau rau nej lub uas lawv sau tias loo thab npias no tiam sis nyob rau ntawm no nws tsis tawm na yom. Yam kuv daim no kuv twb loo tag lawm ces nws tsis tawm yom. Ces nej cia li mus taus rau hais tias loo thab npias no ces nws tawm los yom. Ho nej tsis loo thab npias los nej cia li siv uas yam li siv Google yom. Nej siv npas xis Google dab tsi ces nej tsuas mus nkag rau tus ntawd xwb na yom. Yam nej uas cia li nkag mus rau nej tus Gmail Google ntawd xwb yom los yeej tau na. Ces tsam no ces yus cia li uas yog xav saib ces video tau nyiaj ces nkag qhov no xwb yom. Nkag los no ces los yus cia li tso video saib xwb yom. Yus nyiam saib daim twg ces yus cia li taus rau xwb yom. Piv txwv li hais tias kuv saib daim no yom, daim no yog 1.4 dollar yom. Ces koj cia li taus rau daim video xwb yom. Ces mam los taus rau qhov liab liab rau hav no. Ces nws khiav li no yom. Nws dhia dhia no ces rau phas xas Askiv rau kom txhob dhia yom. Zuj zus, dhia nqis los mus zuj zus yom. Txog thaum nej saib tag ces nws yuav tawm los mus li no rau nej yom. Tawm los mus no yom. Tawm los ces nej cia li taum rau qhov ntsuab ntsuab no no xwb na. Taum kiag rau kab ntsuab ntsuab no yom. Ces nws tawm los mus li no ces nej cia li thim rau qab puag nram qhov nej uas qhov chaw thim rov qab ntawm no xwb na yom. Thim tau los li no lawm xwb yom. Ces nej xav mus saib dua ces nej cia li lwaj mus rau hauv lawm xwb los tau na yom. Los yog nej xav saib daim qub no los yeej tau ib yam nkaus yom. Ces dhau qhov no ces nej ho mus yam rov qab nkag mus kom tawm rau nab puag tom uas qab rau ces nej rov qab nkag qhov no ces rov qab nqa los nkag li qub zoo li no xwb yom. Nkag los rau qhov qub no, ces rov qab tawm los rau qhov no yom. Ces yog thaum sau ntawm nej tus lub npe ces yog nyob rau qhov no xwb yom, yog tias nej sau npe li cas yom. Ho nej xav share rau cov neeg, nej cov phooj ywg ces share raws li cov no xwb yom. WhatsApp, Facebook los yog Messenger los tau ib yam nkaus. Ho kev mus thom nyiaj yom, yog nej rho nej cov nyiaj yom, ces cia li nkag qhov thom no xwb. Ces yuav thom nkag thab nab qha no yeej tau yom. Thom nkag rau nej lub kab paus Bitcoin ib yam nej lub kab paus Coinbase los yeej tau yom. Tsis tas li ntawd ho thom nkag rau ntawm lub xov tooj los yeej tau yom. Los yog thom nkag rau hauv PayPal yom, npas xis thab nab qha yom, li cas los yeej tau yom. No yog yam kev rho nyiaj yom, thom nyiaj yom. Ces cov kuv saib ces yog cov nyiaj ces tau li no yom. Qhov tom no yog lawv laib ua nyiaj kij, tom no lawv laij nyiaj ua dollar yom. Ces nej mus khij ntawm kuv daim hauv qab daim video no xwb ces nej nkag tus link ces nej cia li los xab mab yom xwb yom. Ces yog tias ho nyiam los ho ua li no thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tau caum kuv los txog thaum kawg no thiab yom.